Jotono Sanja Kahamte Kolumaya Paro Salkadukman Yagolo Hain Haikisha Facebook Live Pipika Tinikisanor by Koklam Salanani Tai Information Dunani Bagi ang Facebook Live Pimani Tabuk Horny Dam Cukup Tam kaya ba 9 PM kaya ba sarik ni noita tam ka. Tini ang Facebook Live paiman ke mohai sal kisa sigang norok press meet ni bising tinu khana haya ka ba ani Facebook post haya ka ba sini edisini tabung ni IC department ni hake youth affairs tai sports ni borom ganang suhel Debbarma ni bisingte press meet claiming bisingte norok nukhana niyawo je sung titi edisi hapang ni ICA bedek ni loa jima bai tidulmung bai beskang ni saro sung kaisa event ketal khalni thangni tongo resamung no teinai Tipra idol hanai sini Tipra sarok ungkha belai kheno suar ganang resamung samungni haparo belai talent tongo hani bagino sung edisi hapang khasong kha sini borok hasak kamyo tongairo Kabang kuk borok no talent tongphano borok ni at suat te borok ni at talent no jeng kaham soi platform mane ni baginai borok kujugo kaime ngi tong baksa te baksa bunu khungo suge ni bagi hake sepsap mai ni bagi bini talent tongphano bor sabna musana reng phono kusuk berema sogi mania ngi tong jin Tipra sorok ngka sing resamung samorono sung asuk serengnan nanya sini thiono tongo sung ngka sini agini simirik senai neket sung saimano sini bubagrani mall ni simino sini borok ngka very talented nini Debbarma hundi mahai kabang matam kereng tongo sini agiwo nini tam nai resap nai mahai kereng piaba baksa sebani borong talent phonogi mano borong talent by kuso kaithango romni like soro bi Debbarma tini Indian idol ngai hayung ganangai haktor ganangai sini hasteno tai sini dofano represent khaima hai moi kabang borong talent ganang tong haipono borok sep sabmanya ta abo simia sini edisi hapang nahar mungkha sini je city ni sini folk resabung jadu kolija handi sini lebang bumani mosok sumane ama hairok terek sing abono sing loy kiri sing abono resabia engtengte aboro bu terek kemalni pasingo thangni tongka hanbang sing edisi hapang wan sukha phari sing jesik mansak sing sini dofano sini je huijak talent dono huijak suwarono naitugui kairi winai borong no soi platform soi borong no kaisa sung thai da rimano sung chini abono na harmong tai abono sini chaitong mong tongnai hanbagino sung asugi koglam saraimani bising teke sung omono decision na halakya age limit tongnai 15 years ni simi 25 jora 15 বছর ni simi 25 বছর ni je borong umor borok oro participate khlaimanai engthing bo Cela engtheng bo beri bo participate khaimai tai norok suhel ni borong suhel Debbarma ni bisingti bunor khanaka habarang teisa an kabang kuk borok no ano kokdung ni bisingti kerengka phone khlaika message khlaika Facebook ni bisingti WhatsApp ni bisingti direct call ni bisingti ano singka hanbai teisa ang bini kokno manjui nei teisa ang no srai ke sanan bai ma phaka omok kabang kuk awai ngani nang taun hima sing bus kango
15 November ni sim sing audition na hana ni changnai sing omon salega je sini je kamai thangjak sini ragini kamai thangjak sin jadu college no sing bahai ke sing abono revive khlaina lagi mana abono sin chaita mong tangnai tai je audition na phaina rona ang abono no konya ni musungo norok number 1 norok ni age proof certificate nangnai je pro norok je juno klainai je district klainai borona ang konya ni musungo norok ni age proof certificate logio matu bunai tai je audition rena ne khasong tongero norok tabung simin tiar ung sidi norok sini je phok no norok abono norok practice khai phaidi tai tabung khanan simin no tinin simin norok khlaima ke practice khainan sengdi manke jadu college haya keba jadu college tamuno ro sabi manliya angka norok ni je sini musam tongmani phok musam tongmani lebang bomani phanung tung mosok surmani phanung tung goria phanung tangbiti phanung tung wayan khilmana phanung tung abon noro kaham kurang ke seringi phaidi tai jeng 8 date sing 8 juno sing audition na hajaknai aro sini judge tongnai borong no decide khlainai sabo capable sabo chugnai aro mungsa Persidi tongla je borong talent tongo bono oro sep mannai tai 8 juno 8 din romoi audition ngnai tai o 8 juni khorok ba khe total khorok burichi heka 40 heka 40 jona select ngnai select ngai yagulo sini edisini headquarter khumulungo borong tei puila Galarawon competition khlaijak nai Galarawon sini jury judge tongnai borno arobo decide khlainai borno saina hanai aroni Galarawon 40 jonani select khlainai next theater round 15 jona 15 jona aro select nai then aro 15 jona theater round haina he competition pinai aro competition sing 10 jona saina nai next semi final ni bagi next semi final tei khorok ba hayake ba 5 jona select ngi aboro final round thangnai tai final round thangnan sigang borno train khlaijane borno bahai ke temun ke whatsapp music rok bai resabe ngi tongke borno kisa aro train khaijane borno aro tonine borno train khaijane final round than sigang borno sabnang happy Debbarma age limit 15 ni simi 25 jora 25 jora engke aro borno competition nai aro final pro sini guest artist no mosung edingena ha Tipra ni senior singer rong tongnai aro borno performance te logibo je aro ni je khorok ba je competition khainai je tikiu khainai audition gala round theater round semi final je tikiu khorok ba torok nai borno tino final round nai tai final abo kotor khe khumulo khlaijak nai hanbagino je takhuk je bukhuk rok resamung no hamjak nai resamung ni bisingtui sinijangna musungnai ini career sramna musungnai tai Tipra ni hukumu mukumuno kethang tonani apno tebo kusuk bera matrana ni bukhaw musung tonai da borong no ang koinai tabung simenor tiarung sidi beskang ni o sep ngi mano ni o kaisa ni step ni bisingti ni langmas lai jagi thangi mano nang kabang ma opportunity beskang sep sap mani mano han bagina koinai resamung ni bisingti bo kabang ma samung sang klai mano kabu kabang ma haino si classic ro kabang ma kepek jang na mani rok sawi kabang ma samung khlaina kering ni nai borok ma haino tong nai samung haime khai tong nai borok bo omon bisingti norok samung kaham khlai bisingti omon bisingti dokani samung kaham
nang do phano kaisa kuchuk beram tlangai hayung kotoro nang sinim ngruwi mano Engke price men to not khana bai khana happen ang side pinai je first price tongnai 1 lakh price money tai logi wo 2-wheeler scooty tongnai tai bo ADC hapang bai 1 year ni contract tongnai tai bono sung kaisa music video album haka kaisa music video khlai nai ADC hapang ni bisingti second tongnai 50,000 case money they logi wo give hamper tongnai they third hakaba second runners up boni ke 25,000 tongnai they logi je khorong tonai bon ba give hamper tongnai tai borno bo thinang rogo tebo sep sap janai tabuk ang te kaisa kok sara musung ke ang je puro o Tipra idol ni tinai je puro ang Facebook ko post khai ke photo ro post khai men yagulo kabang kuk borok no all sini o yapi semung yapi na hamano o samu yagona harmano kabang kuk borok no sajak kha je borok bujinai je borok samung hapano sajaknai hamjaknai Tipra sa hukumu hukumunum je hamjaknai borok bebeng kha furinai hambai sahorka phiaba khoroksa khorokni takuk bukuk chaya ke Facebook logo comments khlai tongo especially ani posto anje post mane aro khlai kya je Tipra sani basic nangmung no khlai winai tamni omhai samuro no banoro yapi sewi tong humni khlai seyu baksa sawo noroni edisio rang sikri hingkangke borni rang bai ke tabo norok Tipra sa idol khlai thangi tong hani bo kabangku bor khorsa khorni boro ani ro comments khlaya tai ang to uram muram no ani sa uram muram tok wa tok pun takhum football volleyball carom board cricket ball bat am haro edisi hapang ni bisingtei uram muram bagjagi tongo lukorok no sepsa berui tongo aro kabang baksa borok kabang ku borok no sajago baksa borok comments khayo aro bo je omoda norni gata Tipra land haga permanent solution ni mani haga omoda norni edisi hapang ni samung Tipra sani thangni bai kheno ta mungsa khlaya norok edisi orang kerile hno omkha borok ni man rokhni kabang ma borok khlaya pono baksa borok comments khlaya ang bol ni bagai tabo kok fil renai norok jotono saimano hake saime apon tongna sini edisi hapang bisini sing ora muram no bobagrani bisingtei sini edisi hapang tidur tongnai borom ganang CM Purno Chandran bisingti bo press meet ni bisingti hake meeting misilo hake je bai thangmalne sing sawi tong je edisi o singno rajyo sarkar sufficient fund roharia sing je budget money aro ni bisingono borok aisa budget khairo noro asuk se manai hnai a je borok khawi de money a budget phono singo borok riya fulfill khai dia lai thangnai 2022 financial year ni kongnon sawona apro sini edisini ingine sing je budget rohmani aro ni borok singno 619 কোটি approve khai roka rajyo sarkar kaham khana de takok bukuk song ang abun koine musungo je rajyo sarkar singno approve khai roka 619 কোটি suppose rom di sing 10 টাকা sankarang singno taklai o 2022 অর্থ বছর হেকে ফাইনান্সিয়াল ইয়ার orang bisiwo sing sanka 10 টাকা borok singno saka nongno sing 10 টাকা wimanja nongno sing 6 টাকা 19 পয়সা নাই অমংখা রাজ্য সরকার সামানি কক sing sanka busuk sing sanka 10 টাকা hangke sing taklai o bisiwo sing sin edisi hapango sing naithok ke sing tiduli manai sing samung khlaimanai development samung khlaimanai hamkaini samung khlaimanai ne borok gosika 619
6 taka 19 paisa se sengnong no rohari banai okay fine borok je saw sang abon gosi mana haka pheba tamunuk jakha 2022-23 financial year ro borok je gosi mani 6 taka 19 paisa rohana nei abo sunu se borok roholia sungna busur roharkha 4 taka something a 4 taka something obo 3.5 taka ni sele gobang no bothang hangke sini edisio sebuk tongo gobang ma teachers tongo engineers tongo doctor nurse tongo 4 class tongo group D tongo group C tongo group B tongo EM MDC mentre beba khobuino 3.5 taka ni sele gobang kukrang thangi payo arona ntai busu tong sini aphawo borok to sungno khokba se roholia tei masa puisa hekeba khoksa a sung khoksa rangbai se zeta siri Tipra ni bugolego 69% sini ADC area wase a rang khoksa bai se development ni samung tangnani a khoksa obo nungabo khoksa ni lama sim tangdi ni rohmani ya school simi tangdi ni rohmani ya nini ko bazar set nini passenger set ama hai tangdi ni rohmani arobo bedek khakjak tongo romdi RDPW department charena puisa ICA department bagai alada malmata beden bagai alada hingke travel welfare borok haimia saya hingke kebuni poine ni rang puisa keringke aron bagi bo judakar hojago hingke engko nini aron bisingono development bagi bo hojago hingke wan sugina di je oje takuk je anu malmata bak ni thungmungni mani bak thani thai ka tause sing Tipra idol khlagen tongai je kok sil janai ro kok sanai ro angbornon sarai ke sairenan musungu je ICA department je rang ro horjak mani omo nung o ICA department o samung musamung ni bedagono arang no nung mas sabane khorja ma khlaini nung khorja khlaime ko arang ki philis thangnai tai je thungmung bedek je sports ni bedek youth network kisa distam ka amo bo oje thungmung bede mal mate be or mas je mal ban je anu je tok bag mani wak bag man je mani je takuk je bukuk anu je comments khainai bonang sanamusu mal mate bede ni bagi juda kherang ro hajago abo state government o rihoro nung orang no sini borok kobongma borok chugya tong na yabo wak masa mamai bini nukung wak masa pain thangke tabuk 5,000 6,000 7,000 nang 8,000 menang bono wak masa rekha bin ambai bo wak no liwinai bisisa bo o wak no bo 30,000 phali bin nukung kisale chugu haini sini edisi habang amal mata beden bisinti sing chubawi tong nga arang je rohman abono arang gono ma abede gono masbe nei nga tawu ICA development je just Tipra idol khaina thang tongmani oro sin edisi ni bisinti bahai ke nung resang musang culture no bahai ke develop khlaiman bahai ke kusuk bera mo tlangiman abono chinsai to mutone abono bagino hapang sarkar bo oro beda khada to department to o department rang ro holo ngeseng orang no bahai ni bisinti sing sini boron ni bisingo sogiri mane sini abono chai to mung hingen kabang ku boro de sawo je non oboda greater triple land oboda non permanent solution oboda non ni do paham kran samu ang sana yes om do paham kran samu sing horo nung pon bahan thokjagu de haikaba deshi tok thokjagu deshi tok te pon bahano sana nei abo mase sak ang mai saya nei da nung asugui tongnai o khuinai a mai a je deshi tok bai mai pun bahana mai bufurjan masano abo saisi manya dipor da masaino hor da masaino haike khana phungo da masaino soni diboro soni horo haike ba salban yagolo da na hati basan yagolo da talsan yagolo nung a pun bahan phayasak nung a
Desito payasa, desito mai kuri payasa, nung mai siya tong heda. Nono pungo, nono diporo, belembuti mungsa, mosden mungsa, logiwo, mosden kelo mungsa, Saka mungsa muya on mungsa ngirka. Nung abono saya tong nai. Jata man tong mani nung abono nagar khosawi. Nung sini permanent solution sini greater Tipra ma asa kene sini Tipra sa artist dong no nge jeu mal mata sep hamen abono ke sing baya tong sini apo ke nung ek number sapai mrasa edi sapa mungsa khaya rasa muni kabang borok tong rasa mungsa mo hamjonai borok omai sep na singi tong je borok tini rasa mungsa mo hamjonai borok omai oje Tipra adal khana thang tong khana belek khatung kha belek tong tok jaka suno personal phone khlakya malai bo Saka no omai samung waisa bor kyabo mungsa kyabo hapang omai khlako no khana thando good luck very thank to you nisino edisi hapang no hamaya pharka gang santang no chin Tipra saro no obono sanamo jung dong agibo busuk hapang lai thanga Thaisa ko no omaki khorong tisai daman tini bobagarane bising tei Tipra mo san bising tei je edisi hapang tidul jage tongmani nung record 9 indi sing obisi nei arai bosor bisiwo je sing khlaimani lai thangja hapang ro tam khlaikya sing je manmani sing abo tini kok sayapono ulo kok sanai omoni laibama angi tongo laibama no kok sanai itihas kok sanai sing tam khlai tong nung tini maybe nung kubun party khlaimanu maybe nung sini samuno nung tini mokol gadal jaya angi mano haikaba suno nung nini party godoti sajaya angi mano phewa nung wasungna di sing je bobagarane bising di samung khlai tongmani agiwo lai thangja je bisi 25 বছর 35 বছর 40 বছর যে হাপাং তিদুল ফ্যামিলি নং কিসিসা কম্পেয়ার খাইনে দি जों अबिसिनिया दाम खालाया दा जे ताबु जे जों इनिसिएटिभ नाहाय दंनि बाजेट किसानि बिसिंगो रां करनि बिसिंगो आबो जे बुजिनाय बो बुजिवो जे बुजिया सिटि थुइ दंनो केबो सजाय सिजारि मिया गानाव नों दं खालापन तामि दं फदि बेम कतरफन तामि दं फदि आबरक सिजिया के बो सिजान दंनाय तानि बो सिटि थुइ दंके सय सय नों थुइ दंके ननो खरकसा नों बसांति हिमि थांगा कोजुगाबाय नों सिजाय सिजाव फेबो जेबरक सिटि थुइ दंले जों केबो बनो सजाय मानगला हानमायनो आसुक हरजाव आं ताइ कक गोबां सालिया हायनो आं अबनो सावैनो आनि दिनिन अ लाइफ फाइमान आं अरन पाइरिसिनाय जे बर खातुमजा जेचिनि बसकांनि अ Tipra idol audition रुइ आं टिकिउइनाय आं आनि लांमो मुंसा खलाय फुंनाय तै आं आनि जे मुसुं मानि न आनि अरसाम मुसाम जे हामजाक मानि अबनति आं कैसे सिनि जागिनाय Tipra सानि हुकुम मुकुमनो मुथां गथां तंदैने मुथांनि नारगै आं खरस अ खायंगो अ हास्तेवो सामुं करंनि सिनजा मुसंखो जरा सय फाइ सपाख्या अन बिसिंति ननो निनि लांमनो जों गोसों थायो जों मानसाक जों तनिरिनानि दुमसाय रहनानि जों साइतगै दङ साइतिनि अबन साइतमों तनाय ताइ अ जेसिनि इभेन्ट अब सक्सेस जोंथों आं अबन नं जत लोकरनो आं कयने नं बसुरि जादि आं बसुरि दङ अ पानास अ जे प्रग्राम सक्सेस मोनबागै ताइ गोबां कक सालिया आसक सावना पानन जतनो हर गाहाम ताइ खुलमाया